Tunggu. Tunggu. Kan nyang teukeudi jih. Takot jih, tak intai na. Kadang yuk tahu. Jih. Mangat intai uren dek. Hah? Jih. Mana biar tak pemikir, yang dah pun dah pikir, man. Kami udah kau yang betul lah. Ini tadi kau kurung. Abang ni? Mana abang? Adik? Padum droe tu? Dia nyoe kan? Hah? Sikula nyan tajak sikula, tasambong di sini. Inoe pat tajak sikula, jeuet. Baru menuju. Di Kuning ni. Padum meter? Di tinggal. 3 kilo? Oh, jiôh that. 3 kilo, 15 kilo. 15 kilo? Dari inoe. Dari inoe 15 kilo? Kutang se. Oh, bèk kajak lé. Oh, kali ini. 7 meter siteungoh. 7 meter siteungoh, tateubiet lam bilék. Trok u luwa pageue, ka trok rumoh pula. Meunan tajak sikula lom. Mana nyoe corona pun dah. Ijazah, ijazah tapi ke tengah. Nyoe peureulèe ijazah, tapi ijazah dayah. Nyang penting beuék tadong ilèe, tadong ilèe beuék, tabeuet beuék. Meunyoe ka malem dah tengah. Jadi sudah hana penting. Awak dah. Hana itu nyentong tu. Jadi meunyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad malèe tu. Droe malèe, kuma ureueng droe hom na. Ilôn pribadi malèe lôn meunyoe teukeudi lagèe nyoe umat Nabi Muhammad. Meunoe keujadian. Meunyoe na Rasulullah, inoe i rumoh nyoe geuh. Meunyoe mantong na Saidina Utsman, geuteubiet gobnyan. Geupuwoe ureueng nyoe lam rumoh gobnyan. Ya, cuman karena geutanyoe faktor kekurangan masing-masing, le that hal nyang peureulèe tanyoe hadapi. Tapi nyoe geutanyoe ingin berbagi kasih sayang. Meunyoe teukeudi, ma meunyoe teukeudi tanyong lé ureueng droe, ma geupeugah di leubeh mu. Lôn mita péng cit lé. Ha, berarti enteuk malam, pat acara enteuk malam? Pak Ngku Amir? Beungga. Ha, Beungga. Enteuk malam kuho jalan ngon di Beungga. Lôn peugah i Krueng Mariam na rumoh saboh nyoe. Ha, lôn tanyong bak ureueng Beungga enteuk malam. Na roh syara droeneuh keu rumoh nyan. Lôn lakèe péng keu ribèe saboh. Nyan ka sép jak peugöt. Ha, sabab meunyoe teukeudi lôn peugöt ilôn aju pih, ilôn pih na meu-150 hebat. Nyang sama ngon gobnyan. Ha. Jadi, meunyoe sidroe tanyoe hai. Meunyoe ramé-ramé tanyoe, nyoe inoe i Krueng Mariam nyoe padum boh kakam teuh. Padum boh keuchik? 250 boh kakam. Hana roh wajib, hana payah roh wajib ni. Hana payah roh wajib ni, meunyoe tameutem-tem du. Ha, hai uroe nyoe gob, teungoh tanyoe. Ha, ji keujadian nyoe kan sabe-sabe geupeuleumah lé Allah Taala. Ha, na bak ureueng jih 50 ribèe, bak ureueng jih 50 ribèe. Ha, sigoe-sigoe talakèe dua goe. Ha, sabab ka tapeugah na, ka taniet na, nyata nyan na, ka. Meunyoe teukeudi 100 ribèe, sapo, saboh kaka 100 ribèe. Han lheueh sibuleuen. Sibuleuen teungoh ataupun 2 buleuen. Taniet jeuet tameuseudeukah 100 ribèe sapo. Man na kaka 250 boh. Man kan ka 25 juta. Ka lheueh teuma. Nyan meunan cara bak bembu. Jadi, peureulèe tatreun, tajak mupakat ngon mandum masyarakat, ngon peurangkat desa. Oh, na bak desa teubacut. Nah, sabab desa pih, nyan sidroe geuh hase cit. Ngon ramé-ramé, nyang han sép untuk peuleungkap geutangani lé desa. Meuseu teukeudi habéh péng bak tapeugöt nyan rumoh tarehab sabab tameuteurayong-teurayong. Ureueng nyang jeuet meutuh mé geukeureuja. Meunan geupeurunoe lé Rasulullah baroe jih. Nyang na kayèe jok kayèe. Ha, nyang na bata jok bata. Nyang na seumén jok seumén. Ha, peue nyang na mudah? Watèe ka lheueh na sép bahan, soe nyang jeuet meutukang di gampông? Tameuteurayong-teurayong. Lôn na lôn peugöt rumoh yatim saboh di Jeunieb. Leubeh péng. Peureulèe péng 30 juta, meurumpok péng leubeh di ateueh 48 juta, rab 50. Watèe dudoe i ateueh 50 meurumpok péng. Uroe jak jok rumoh, beudôh camat, i camat geumè kasô. Lé Danramil geumè kulkas. Lé ureueng laén geumè kompor gas. Jak ramé-ramé, sabab geuh hana rumoh sama sekali, aneuk yatim. Ha, meuninggai ayah geuh, payah teumanoe meulasah. Nyan dup peudeh udép. Ha, nyang bèk tatanyong man pakon sampai keujadian lagèe nyan, ho ka ureueng nyoe, ho ka ureueng jih, ha, dupat. Ha, hana tatanyong-tanyong. Tengok deungon tatanyong droe nampak. Ha, peue tatanyong gob pat. Ha, nyan mupat droe teuh, tapeujak aju. Ha, hai enteuk nyoe meunyoe teukeudi ka lheueh na laporan bak Teungku Geuchik, takoordinasi ngon Teungku Geuchik, ibu-ibu inoe teumpat, selaku ureueng po teumpat, beserta rakan-rakan nyang na inoe. Ha, tameusinget-singet punyueng, meunyoe teukeudi na ureueng nyang geutreun langsong, geujak peugöt na hamba Allah kadang lheueh geungieng keujadian nyoe, kadang teungoh beungoh ka trok ureueng. Trok ureueng geujak meurumpok ngon ureueng droeneuh, nintai kamoe saban rumoh barô nyang geujak Abia. Alhamdulillah. Jai that hamba Allah Taala lam donya nyoe. Nyang uroe nyoe gobnyan ingin berbagi isi. Ha, peue tapeutheun man donya teuka kiamat kan. Ha, tanyoe pih hana nampak alamat dalam trok lam kubu. Ha, jadi na treuk ureueng nyang tem-tem. Nah, tugaih BMU pakat-pakat ureueng sagai. Nah, hai meunyoe teukeudi pribadi lôn ataupun ngon ayah, ayah di Jeunieb, ayah tu. Bèk ilèe tapeugah keu gob, lôn droe lôn mantong lôn éh lam bilék. Sapat lôn éh ngon aneuk miet. 5 thôn gurèe ka lheueh geujak. Cit tan hana rumoh. Mantong bagi-bagi rumoh nyoe pun na péng hana. Meunyoe bagah meusapat, até tapeusapat seudeukah, jak peugah ju. Jadi barangkasoe mantong nyang tem hana dapat that, ubé na. Cuman ngat meuhi seumangat ureueng di luwa daerah tanyoe. Nyoe inoe di Kru Meriam nyoe lé. Lé ureueng inong geujok breuem teu, tateubôh reugam teupo. Meunan cara. Ha, jadi gaya cara jameun, gaya cara bloe peusawat jameun. Ha, gaya cara nèk teu jameun, nyang na péng geujok péng, nyang na breueh geujok breueh. Breueh nyan tapeubloe treuk. Padub meurumpok péng, na meurumpok péng kadang 500 ribèe. Kaseb keu labang. Ha, meunan. Kaseb keu ié utôh. Ha, insya Allah Taala, meunyoe ka tatem, nyoe takui lé ureueng nyoe syedara tanyoe. Ha, saboh agama teuh, ha, titipan Allah, titipan Rasulullah. Geusengaja lé Allah Taala geujok sisaboh keu ureueng Kru Meriam. Ngat tatu'oh tangani. Ha, pat laén na pat na lom. Ha, nyang model-model nyoe jai that. Dah han gadôh, sabé na. Beurangkadub jeuet kaya nanggroe teutap na. Aneuk yatim na sabé, ureueng gasien na sabé. Ha, sabab nyan teumpat lakèe amphon desya bak Allah meulalui gaséh sayang tanyoe keu ureueng fakir miskin, aneuk yatim. Na desya nyang han amphon ngon cara laén tok ngon gara-gara tagusok-gusok ulèe aneuk yatim, ha. Ha, tagusok-gusok ulèe awak nyoe. Nyoe na desya nyang han amphon ngon tajak haji. Tapi geupeuamphon desya ngon tabi gaséh sayang keu awak nyoe. Ha, ngon tak teumanyong bak ureueng gasien, ngon tabi saleuem keu ureueng gasien. Han jadeh tamong syeuruga tengok-tengok. Gara-gara hana tabi saleuem keu ureueng gasien. Jeuet geucok sabab lé Allah. Ureueng gasien nyang geuduek binéh jalan, lewat tanyoe ureueng kaya bacut. Han tabi saleuem sabagai nyang gasien bak geutanyoe. Takira droe teuh ureueng hebat. Weueh até keu ureueng gasien nyan. Han teungeut geutrok lhèe uroe gara-gara pakon hana tabi saleuem. Peue beungèh tanyoe keu nyan? Teungoh uroe kiamat geulapor bak Allah. Malaikat geucatat. Hana kuduek peue sagai jih beungèh keudroe ku. Ka padum goe ka meurumpok ngon lôn hana ibi saleuem. Di tanyoe takira gobnyan ureueng paleng gasien, hana peue taharap. Meuhana tabi saleuem. Ah, preh. Ha, Allah Taala na buka sidang droe geutanyoe. Ha. Maka jih dalam udép nyoe, na desya nyang amphon. Ngon tatanyong-tanyong bak ureueng gasien nyan. Hana tajok teupeu. Tatanyong na breueh rumoh. Itu nyang pi beutan breueh sajan teuh. Jadi, 'oh watèe tatanyong nyan keupeue tajok breueh? Hai tanyoe pih hana. Meunyo tateupeue hana, talapor bak ureueng laén. Hai, di rumoh jih kan, hana geumakheun ka dua uroe. Pakon? Hana breueh rumoh. Apakah neujok droeneuh? Droe ku nam dua uroe ti sama ngon nyan. Até meurumpok ngon ureueng, boka cok keudroe sare, cok jih sare. Meunyo hana telepon keu ureueng jih na geutanyoe. Geutanyoe tai. Oh watèe ka telepon keu gob. Na cara geuneuk bri cara lé Allah Taala geuneuk bri raseuki meulalu tabantu gob, meubantu tanyoe. Lagèe ayah ngon ma cit, gara-gara ka na aneuk miet mudah raseuki geubri lé Allah. Sabab ka taniet keu aneuk miet. Ma ureueng keureuja bak raja, pajoh ka rumoh raja. Ha, meunan. Tanyoe reuncana taneuk peumulia keuluwarga teuh. Geupeumulia tanyoe lé Allah Taala. Nyoe ka na pih tajak meulasah. Ka beureh. Ha? Na ureueng nyang bagian meulasah. Ha, nyang keujeuet meulasah, keujak keunoe tanyoe. Ada program dia dalam meulasah. Oh, ka jeuet. Ya, ya. Ho ka, rumpok rumoh. Dah, dah. Binton dah rumoh, ya? Nyang binton lah. Nyoe tanoh, tanoh soe po? Natural, nah. Kami ada, nah. Abang, ni abang ya. Almarhum padum thon kah? Padum thon 2012 lah. Oh, 2012. Ini saboh? Aneuk miet. Ini no. Dua. Saboh nyang, saboh teuk nyang laén lom. Nyang itu keulhèe ya. Itu keudua kan almarhum ni. Mana? Bisa. Ini asli kampung. Abang ini kami ureueng asli ni. Surat lagi nyan di bawah. Tanoh. Ngon suami. Na tu kan, na pihak tertentu tawarkan bantuan. Na sih. Na peugah-peugah proposal untuk ke pemerintah kan. Hana. Hana. Na harapan watèe tawarkan bantuan nyan, na harapan na bantu? Hana, oh, mak hana peugah-peugah, ha? Nah. Tengok keunan kakak. Nyoe hana yah hai ko? Hana, antara meunikah hadeh, ka nikah rantau. Oh, na, duek meunan, ah. Na nyang fotokopi tu? Hana. Na. Padit thon kan rumoh nyoe? Rumoh nyoe padit thon kan? Kondisi neuduek lagèe nyoe, kondisi neuduek lagèe. Dari buleuen 1. 2020, ah. Jithon leubeh kureueng. Jithon. Alhamdulillah, pada sore hari ini tidak dipimpin langsung oleh Abuya selaku Ketua Umum BMU Pusat, mengunjungi rumah keluarga Bapak Jailani di Gampông Krueng Meriam, Kecamatan Kabupaten Pidie. Dalam rumah ini dihuni oleh lima orang, termasuk di dalam rumah ini ada seorang anak yatim. Berumur padum umur anak yatim? 12. 12 tahun. Dan inilah kondisi rumah yang beliau tempati sudah selama lebih kurang 1 tahun. Jadi kehadiran kamoe, Pak Keuchik, yang pertama silaturahmi, yang kedua bak tinjau langsung kan kondisi Bapak Jailani. Menurut Pak Keuchik, na bantuan keu keluarga nyoe, tapi meuradu bantuan. Bantuan rumoh dari gampông, kamoe hana karena ka itangani lé kecamatan. Jadi kamoe bantuan dari kecamatan. Jadi kamoe gampông, APBG dalam anggaran APBG, jadi meunyoe hana lam 2020 nyoe, dari kecamatan hana solusi sapeue, jadi langsung kamoe tangani ngon APBG gampông. Jadi mupreh dari pihak kecamatan ni deh. Lagèe nyan. Karena ka lheueh proposal. Jadi mupreh nyang buleuen tu, tanggal 30 buleuen 12 hana reaksi sapeue, berarti total thon 2021 meupai bak APBG langsung. Karena nyan hana lagi. Cuma untuk yang lagèe nyan, bak tapeugah keunoe, tapi tu bak APBG tapeue, di kecamatan PJ. Jadi kamoe itu betul. Untuk dalam hal nyan, kamoe nan cit, itu meuradu bantuan antara BMU ngon pihak pemerintahan nyoe kan. Maka beupasti. Andai kata memang hana bantuan daripada pemerintah atau pihak terkait atau lembaga lain, BMU sama-sama mengajak masyarakat inoe sama-sama tabantu keluarga nyoe untuk tapeugöt rumoh kan. Cuma BMU hanya sebatas memfasilitasi pihak-pihak donatur, khususnya dari kesediaan masyarakat inoe. Walaupun 5 ribèe sapo, 10 ribèe sapo nyang meunan. Meunyoe jeuet meunan, pasti meunyoe hana pihak pemerintah membantu, tangani lé BMU. Jeuet meunan, Pak Haji. Kepastian tu, guna tausiah biar akan sampaikan. Kiban BMU. Nyoe lôn cok lebih. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasanu'tihi ajran 'azima. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma ij'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Sadaqallahul azim. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée geutanyoe bersama, Ayah di Pucuk, beserta gurée-gurée nyang laén, para alim ulama, gurée-gurée pimpinan balai pengajian nyang na di teumpat geutanyoe nyang mulia nyoe, nyang kamoe hormati, lagée kamoe muliakan dan teurimong geunaséh nyang that lambong keupada ureuëng syik geutanyoe, pimpinan gampông Krueng Meuriam nyoe, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Teungku Sekdes, bendahara gampông, ureuëng tuha gampông, tuha peuet, tuha lapan, kepala dusun, ketua pemuda, beserta jajaran pemuda, dan segenap kaum muslimin dan muslimat, mak-mak mandum, ayah-ayah nyang ulôn tuan muliakan nyang ka berhadir keunoe u meunasah nyoe deungon saboh agenda, yaitu tameuduek-duek siat silaturahmi. Kamoe lôn tuan hana teujalok lôn meunoe keujadian. Nak meulôn teupeu, that treuk baru trok. Ngat bék meurumpok ngon acara meunoe-meunoe. Nyoe tajak tapiôh hék keunoe. Dudoe ban tateupeue ka meunoe keujadian. Na meudeh. Beuna bri thée ilée. Nyoe lagée iculik bak teungoh jalan. Lagée lam masa darurat, teungoh tajak ka itutup. Teuma alhamdulillah, teurimong geunaséh di ateueh keubaikan nyang ureuëng droe neupeubuet. Seumoga Allah Taala neucurahkan, neubalaskan keubaikan nyang berlimpah keupada ureuëng droeneuh nyang ka neujak preh kamoe meunoe-meunoe, neujak idang makanan. Seubeunarnya malée lôn tuan meunyoe meunoe keujadian. Pakon malée lôn? Wajar Teungku malée teuh. Jadi tanyoe lam donya nyoe uroe nyoe ka salah kaprah. Hana meurasai nyang geurasa lé Rasulullah. Tanyoe tajak-jak, hai lôn sendiri lôn rasakan. Lôn akui ata nyan. Pribadi lôn hana lôn tuan peugah, nyang teukeudi lôn keuneuk ungkapkan han muphom lôn cara peugah. Watée tabayang-bayang Rasulullah jameun, tabaca dalam kitab Rasulullah, para sahabat. Watée neujak bak saboh teumpat, neujak mé agama ataupun neujak dakwah, isambot ngon aneuk batée. Irhom, ipeurubah bak kayée macam-macam lah. Nabi pokok jih bék jeuet neujak. Beda ngon keujadian geutanyoe uroe nyoe, tajak bak Samadiyah, geubri khanduri lé ureuëng gampông. Nyoe keuh nyoe peujuangan nyang ka lheueh neupeugét lé Rasulullah, nikmat nyan tanyoe nyang rasa. Rasulullah hana neurasa meunan. Para sahabat hana neurasa lagée nyan. Dan Allah Taala juga ka lheueh neuteurimong doa Rasulullah, "Ya Allah, umat lôn nyang menyampaikan agama Droeneuh, umat-umat lôn nyang tem ikot di ateueh peurintah Droeneuh, bék neupeususah, ya Allah, dalam ureuëng nyan geujak sampaikan nyang peureulée geusampaikan. Keususahan, peunderitaan lagée nyang lôn rasakan, bék geurasakan lé umat-umat lôn." Geuteurimong doa Nabi lé Allah, sehingga geutanyoe nyang tem jak seumeubeuet hana gabuek teuh. Ha, minyeuk Honda na ureuëng boh. Óh lheueh nyan watée trok u teumpat, ureuëng gampông nyang po teumpat geubi makanan, macam-macam. Rasulullah jameun na meunan? Sapeue-sapeue that. Nyang na Rasulullah neujak deungon jaroe soh, watée neuwoe kadang-kadang ka leumbam badan. Peue sabab? Irhom. Na nyang beukah kulét-kulét nyan. Hana teuoh jaweueb. Malée tanyoe. Malée tanyoe ngon droe teuh. Beumalée geutanyoe deungon Allah. Beumalée geutanyoe deungon Rasulillah. Geutanyoe dubnoe mudah geubri lé Allah. Mungkin karena hana susah. Hana susah, hana payah, sehingga geutanyoe kureueng tarasakan nikmat nyan. Barô meuyum nikmat bak geutanyoe beuhék teuh. Lagée ureuëng jameun na, tajak ceue-ceue bintéh rumoh beungéh. Pakon? Bak geucét rumoh nyan, jai that habéh péng. Rab iteugom lé rimueng bak geumita péng untuk geupeugah rumoh. Geutanyoe uroe nyoe hana yum rumoh nyan. Peue sabab? Rumoh bantuan. Reuloh-reuloh keudeh, reuloh tan neh, karena hana hék. Maka dalam hal nyoe, di ateueh keubaikan nyang ka lheueh neupeubuet lé Nabi jameun, faedah jih keu geutanyoe, geutanyoe uroe nyoe neutuka cara lé Allah. Na neubri sesuatu sit keupada geutanyoe. Nyang sesuatu nyan kadang-kadang hék pikeran teuh. Meunyoe sidroe, meunyoe ramé-ramé han hék. Pikeran han hék, bahkan watée ka ramé-ramé seunang teuh. Lagée buet gotong royong cit, meunyoe sidroe teuh takueh lueng hék, tapi meunyoe ramé-ramé adak hék, na haba kra. Meunoe lah keuhidupan. Di ateueh keususahan nyang ka lheueh neurasakan lé Rasulullah, geutanyoe kon susah, tapeususah-susah droe teuh. Seubeutôi jih hana masalah sapeue. Maka duek geutanyoe uroe nyoe, inoe dalam rumoh nyoe, dalam rumoh ibadah nyoe, na lôn keuneuk sampaikan sikrek, karena watée geutanyoe singkat, maséng-maséng geutanyoe meukarat, kadang na di antara geutanyoe cit na nyang gohlom masa. Makanya, untuk tapeusingkat, tapeujelas, Allah Taala na neupeugah dalam Al-Quran. Adakah na meungundang fahla, tanyoe duek uroe nyoe inoe, nyoe dubnoe teuramé, na ureuëng inong, na ureuëng agam? Adakah ada balasan nilai fahla singoh uroe kiamat keu geutanyoe, ataupun inoe donya geujok lé Allah? Nyan tergantung perkumpulan. Yang jelas geutanyoe ka tameusapat, ka lheueh na pengumuman kadang, bunoe uroe ka lheueh na pengumuman, sehingga meunyoe hana pengumuman tanyoe hana muphom, keu na acara nyoe ataupun ka lheueh na ureuëng meusah-sah, hai tateupeue, lôn teupeue, ureuëng droeneuh teupeue, neupreh kamoe, neubri khanduri. Berarti muphom nyang hana cantôi sama dengan na geuinoe, kecuali ureuëng nyang beutôi-beutôi meukarat dalam hal kegiatan maséng-maséng. Ngon ka tameusapat, ngon ka na pengumuman, tanyoe ka na fahla. Na khanduri bersama. Dan nyoe keuh nyang neupeugah lé Allah. "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas." Di mana-mana ada perkumpulan yang meusapat-sapat hamba lôn dalam dunia, nyoe lagée meusapat tanyoe, nyoe perkumpulan gitu. Ureuëng krueng meuriam meusapat i meulasah. Na yum bak Allah, gohlom teuntée. Kecuali barô neuboh yum lé Allah, illa man amara bisadaqah. Watée geutanyoe ka meusapat, ka tamupakat untuk tameusapat, watée ka meusapat, trok sidroe ureuëng dalam kawan geutanyoe nyang ramé-ramé, peue tugaih ureuëng nyan? Illa man amara bisadaqah. Daripada banyak-banyak orang yang berkumpul, ada seseorang yang menampakkan dirinya dalam perkumpulan, geuajak ureuëng laén, "Hai, nyoe roh na meusapat." Ubena mudah nyang neubri lé Allah nyang bék meukarat geutanyoe deungon hal nyang laén, aci tameuseudeukah. Nyang meunan neupeugah lé Allah. Dan ureuëng droen ka lheueh neupeubuet. Ka lheueh neupeugah sabe keudroe-droe, peue atra nyang na mudah tamé u meulasah. Ha, neupeugah pengumuman lé Teungku Imum, neupeugah pengumuman lé Teungku Geuchik, neupeugah pengumuman lé Teungku Dusun, walaupun ala kadar. Keupeue? Untuk tapeusapat ata nyan untuk taneuk bri makanan kepada ureuëng-ureuëng nyang tanyoe neuk jok. Maka meunan cit uroe nyoe, illa man amara bisadaqah. Tidak berarti perkumpulan walaupun le that-that meuribée droe ureuëng, hana yum bak Allah. Terkadang-kadang watée meusapat geutanyoe meutamah desya teuh. Ka hana paih ureuëng nyoe, hana paih ureuëng jih, teuka tangieng ureuëng lé geutanyoe, keupeue jak jak jih keunoe. Hamé ku-eu sagai lôn jih, walaupun hana tapeugah bak gob, tapi até teumét-mét. Hamé tangieng jih. Ka salah jilbab sabe-sabe nyoe. Ha, na lam até teuh, hai ka jak keunoe peuleumah cah. Ha, até ka meusapat. Nyang na mengundang dosa. Tetapi, geutanyoe hana tapakat undang dosa. Nyang tamita pahala, illa man amara bisadaqah. Maka, ilôn lôn jak keunoe bak droeneuh, na gurée padum uroe nyang ka u likot, buleuen nyang ka u likot, gurée geutanyoe, na padum-padum droe, inoe i Tangse, neutreun keudeh u Jeunieb, neujak musyawarah sesuatu. Nyang sesuatu nyan ureuëng nyoe berharap melalui musyawarah ngon lôn beserta rekan-rekan nyang na ideh di Miyueb, nyang na ideh i Jeunieb, na buet nyang reuncana taneuk peubuet. Nyang buet nyan adalah untuk menolong sesama. Dan taduek rapat geutanyoe uroe nyoe inoe di meulasah, nyoe kon tausiah, taduek rapat, tamupakat. Di ateueh peue nyang taneuk mupakat? Di ateueh buet nyang tajak tanyoe siat tanyoe rumoh nyan. Lôn watée lôn kalon poto han lôn patéh. Masak dubnoe nanggroe na syedara geutanyoe umat Nabi Muhammad hamba Allah geuéh lam seng. Dan seng kon seng barô. Seng tuha. Ata ureuëng bi ataupun ata pane-pane lah. Ureuëng droen nyang leubeh teupat. Meunyoe teukeudi ujeuen, ka jeuet meuseu hana seu-uem. Meunyoe teungoh tarek uroe, kiban peurasaan keu ureuëng dalam nyan. Ngon na aneuk miet nyang manyak mantong, meunyoe uroe tarek nyan leumbam ni. I ateueh ubong seng, bintéh seng, dumpeue seng. Lagée meuruboh droe teuh. Mandum tanyoe watée tangieng meurasa seudeh. Na peurasaan. Nak mandai kata na péng ka lheueh tapeugon. Terkadang-kadang, geutanyoe barô reuncana tapeugot meunyoe na péng leubeh, beuneuteupeu lam donya nyoe hana peureunah leubeh. Pakon? Leubeh dalam donya itu melanggar dengan nyang ka lheueh neumeujanji lé Allah, dunia ini penuh dengan kekurangan. Sifeuet donya kureueng. Nyang keujeuet hana peue tapeusempurna lé geutanyoe, hana peue tapeupah, hana peue tajak preh leubeh, cit han leubeh. Pakon hana leubeh? Donya hana peureunah leubeh. Kareuna donya droe keudroe meunan that. Peue tapeuleubeih lé geutanyoe? Mandum geutanyoe keupingin, até tangieng geuh nyan, talewat rot nan, takalon ateueh rumoh nyan, meulaén peurasaan teuh. Teutapi lé geutanyoe hana keukuatan. Meuseu teukeudi lewat dua ngon honda, lewat lakoe ngon peurumoh, ureuëng droen nyang lewat. Watée neukalon ureuëng po rumoh nyan, droeneuh ngon peurumoh neuh, ataupun peurumoh geukheun bak lakoe, sayang teukeudi. Teutangieng rumoh nyan sayang teukeudi. Nak meunan ureuëng jok teumpat keu gobnyan, meuri that mangat peurasaan geuh. Nyan kheun peurumoh bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe, neuseuôt lé ureuëng droen. Ka beutôi lagée droen peugah, lagée gata peugah, tapi kiban tapeugét, geutanyoe pih hana. Trok ureuëng laén lagée nyan lom. Nyoe inoe teungoh taneuk ci peusapat soe ureuëng nyang peureunah kheun-kheun sayang jameun. Ci tunyok jaroe. Keupeue teuma tatunyok jaroe? Uroe nyoe tameukheun-kheun. Talek lang syeuruga uroe nyoe, meunyoe bahasa jih. Artinya talek lang ridha Allah. Tabeurlomba untuk mendapatkan ridha Allah Taala. Tameuawai-awai tanyoe ikeue, kon tameudong-dong ilikot. Meunyoe andai kata taneuk meusapat, taneuk mupakat, taneuk peugét rumoh nyoe. Lôn bunoe lôn peugah di rumoh, sabab nyoe lôn ulang lom na nyang hana jak bunoe meulasah. Na nyang hana jak bunoe idéh neupreh inoe meulasah. Hana meuhai teungku rumoh nyan. Meunyoe deungon cara BMU, meunyoe tapeugét rumoh awai lagée rumoh semi permanen, dan ini nyang pertama u Tangse. Lé gurée ka treb ka geutanyong, "Pajan Abiya neuék keudéh u Tangse siat, neujak peugah BMU?" He, kiban cara keureuja geutanyoe. Meunyoe nak tanyong péng bak BMU hana. Kiban cara neutanyong péng bak BMU ataupun rumoh bak BMU, lôn pribadi ateueh nama ketua BMU, lôn ketua seluruh Aceh. Lôn mak gohlom na rumoh lôn, bék neupike droeneuh nyan Abiya sang raya that-that rumoh geuh. Kama sa ubé meulasah nyoe, gurée nyang ka lheueh jak. Lam bilék lôn éh, 4 kali 4, sabe ngon bilék aneuëk miet. Aneuëk miet iéh blaih déh, lôn éh blaih noe. Karab 5 thon lam bilék nyan lôn éh. Sama singoh awak nyoe. Peue keu yatim ka yatim, aneuëk miet na mak na ayah, saban. Ha. Kon ka leubeh. Kamoe BMU nyoe hana sapeue na. Cuman nyang na bak kamoe BMU peundapat, illa man amara. Lôn ureuëng meuiman, ureuëng droeneuh ureuëng meuiman. Uroe nyoe neupeucaya lôn keupeugah, maka lôn cuba peugah di ateueh neupeugah lé Allah, illa man amara bisadaqah. Duek geutanyoe uroe nyoe, lom dari Jeunieb lôn jak keunoe u Tangse. Peue na laba, nyang ka na rugoe. Peue rugoe, bah meuto bacoe saboh. Nyang ka deuh ilée. Ha? Mangkong ka sijuta teungoh lom. Tetapi itu perjuangan. Dubna keureubeuen ban meuto lom. Meunyoe tabandeng ngon maté guda ureuëng jameun meuribée boh. Bak geujak peudong keubaikan, bak geujak peugah keubaikan, bak geujak sambong silaturahmi. Ini adalah bahagian daripada ikhlas dan tidak geutanyoe berbuat. Kon lôn ureuëng ikhlas that. Hana. Man ka bacoe, berarti ka trok ajai. Peue ban meuto, meutanyoe pih meuninggai teuh. Nyan na sigot, bacoe siblah. Meunyoe bacoe dua boh? Oh, dua boh bacoe. Meunyoe lhée? Teukeudi meunyoe lhée, meunyoe peuet? Meunyoe teukeudi ban peuet? Mantong göt, hana beureutoh meusen. Lé ureuëng nyang ka beureutoh meusen, mantong göt seulama supir. Lé ureuëng nyang meuninggai supir, mantong göt seulama kenet. Meuninggai ban saboh meuto, mantong göt na tinggai keuluwarga. Keudeh geuyue ngieng, bék tajak ngieng di ateueh ata nyang ka teujadi nyoe. Maka dalam lagée nyoe, itanyoe bék tangieng ateueh rumoh tanyoe ubeuet. Kalon di ateueh ureuëng nyang hana rumoh lagée gobnyan, bék meungeuluh. Meunyoe reuncana taneuk meungeuluh, bék ilée. Ci pike beuseb ilée. Peue nyang geutanyoe neuk keuluhkan. Oh, han ék tajak lé geutanyoe ngon tapak lé ureuëng nyang geuseuk ngon punggong. Kan meuleumah meutamah lom hai. Itanyoe nyang jak ngon honda tapeugét alasan. Taneuk jak sambong silaturahmi, taneuk saweue mak, taneuk saweue yah teuh. Ideh gampông, tapeugah, tajak ngon honda. Hana moto, jiôh that bak tajak. Ujeuen, itanyoe na honda untuk tatreun u Beureunuen. Lé ureuëng jameun ngon tapak geutreun u Beureunuen. Hana goe geupeugah sapeue. Trok goe sikeujak. Sebenarnya nikmat nyang na nyoe, nikmat nyang ka neujok lé Allah, nikmat itu ada kalau kita tahu bagaimana mensyukurinya. Maka katakanlah alhamdulillah di ateueh peue nyang ka neubri lé Allah. Nyoe uroe nyoe i kamoe meujak dari Jeunieb di ateueh undangan, lôn keuneuk jak peugah. Kalau seandainya kita sepakat untuk tabantu, beliau adalah ureuëng mukmin, ureuëng Islam, al-mu'minuna ikhwah, ureuëng meuiman nyan saudara neupeugah lé Allah. Sakét geutanyoe, sakét gob, sakét gob, sakét geutanyoe. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Ureuëng Islam lagée saboh tuboh, lagée saboh rumoh. Sidroe meumasalah, meumasalah nyang laén. Meunyoe geutanyoe teungoh teutaéh lam rumoh nyang mantong leungkap fasilitas rumoh tanyoe, nyaman teungoh teutaéh, han teuingat teuka aneuk miet yatim nyang éh lam rumoh nyan. Kiban hi aneuk meutuwah nyan. Meunyoe musém ujeuen Teungku, leupie ngon ujeuen, meutamah wab seng lom. Ija limbot hana gét sép, paki ya Allah, hamba geuh nyan. Meunyoe na Rasulullah ubé raya geumoe, geutanyong bak geutanyoe, "Droe keuh umat lôn bukon? Meunyoe nyoe pakon lagée nyan akai?" Nyoe lôn, lôn kheun keudroe lôn beuh. Ka lôn kheun keudroe nyoe. Lôn, lôn jak keunoe uroe nyoe, lôn sabé lôn peugah, watée lôn jak-jak nyoe, lôn, lôn keuneuk peuleumah, kon bak ureuëng. Hana peureulée peuleumah bak ureuëng. Peuleumah bak Allah. Lôn keuneuk peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn kon peungkhianat. Ya Allah, lôn han ék lôn tanggong jaweueb di ateueh Droeneuh nyang ka Droeneuh peutanggong jaweueb. Tapi, ya Allah, lôn uroe nyoe lôn peugah, bak uroe Rabu nyoe, tanggai 13 uroe Rabu lam meulasah Krueng Meriam nyoe, geusaksikan lé masyarakat di sinoe nyang sama-sama meuiman Islam, ya Allah, lôn bri thée, inni la akhunu, aku bukan pengkhianat. Lôn nyoe, ya Allah, la khain, saya bukan pengkhianat. Di ateueh peue pengkhianat? Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Bak uroe kiamat singoh, mulai pimpinan gampông, ureuëng gampông, kepala dusun, ateueh nama ureuëng nyang tinggai lam donya nyoe, nyang pernah meulihat rumoh nyan, nyang pernah takalon asoe rumoh nyan, nyang tateupeue soe-soe tinggai lam rumoh nyan. Allah ka lheueh neumeujanji dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Lam rumoh nyan na aneuk yatim, lam rumoh nyan na fakir miskin. Mai tanyoe tapeugah, "Ilôn gasien cit." Gasien meunyoe sidroe teuh, meunyoe ramé-ramé lagée nyoe, hana gasien lé. Ah watée ka sapat, geutanyoe na seumangat. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu," lagée neupeugah lé gurée bunoe. Bék tameupeuleueh-peuleueh, tameumat-mat bacut-bacut sapo. Idroe na papeuen dua krek i rumoh, neucok neuba lah keuneuk. Idroe na seng ék neubloe sikrek, cok mé keuneuk. Idroe na bata 15 neuk, teuma neupeugét kulah rumoh droeneuh, cok jak ba keunan. Neulapor bak Teungku Keuchik. I Teungku Keuchik i gobnyan na pat neumeungadu. Kamoe i gampông ka meupubuet, putra na bak ureuëng droeneuh. Hana sapeue na inoe geupeugah, hana masalah, tapeugah bak ureuëng laén. Lôn kon jamé ngon ureuëng droeneuh. Jamé, meunyoe andai kata tangieng meulalui jamé, tapi saya bukan tamu. Tanyoe dalam donya nyoe hana jamé-jamé. Watée ka tamusyawarah, ka tamupakat keu saboh buet, kon lé jamé keunoe. Tho cit, asoe lhok. Asoe lhok peue? Asoe donya. Kon asoe gampông. Taci meujok-jok. Singoh Allah Taala geutanyong, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nyan lam rumoh nyan na aneuk yatim. Singoh geutanyong lé Allah, "Kiban sikap droeneuh watée ka, kiban sikap droe keuh watée aneuk yatim iéh lam rumoh nyan?" Putra na kajok. Lam rumoh nyan na fakir miskin. Suami istri ureuëng nyoe fakir miskin. Ureuëng nyan hana sapeue na. Meunyoe na ka geupeugét. Geutanyong singoh bak geutanyoe ateueh nama ureuëng nyang beurakal, panyang ceurita uroe kiamat. Di antara peurtanyaan uroe kiamat, meuseu uroe nyoe hana aturan sapeue. Awak lagée aturan donya lawét nyoe. Soe nyang gasien-gasien ya ju, soe nyang deuk-deuk ya ju. Maséng-maséng ka? Jeuet, jak ju. Na kuburan beuh. Mungkar Nangkir geupreh keunoe. Peurtanyaan nyang na dalam Al-Quran, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Ka lheueh takubah jawaban, watée geutanyong lé Mungkar Nangkir, watée meurumpok gohlom meurumpok ngon Allah, uroe kiamat, geutanyoe meurumpok ngon Mungkar Nangkir. I sampéng rumoh kah na ureuëng gasien, pakon ka ngieng tok hana ka bantu. Ideh phon geuteumayang. Lôn, lôn jak keunoe, lôn keuneuk jak peugah bak Allah Taala, lôn keuneuk jak peugah bak Rasulullah, lôn jak lapor bak malaikat. Lôn, lôn jak dari Jeunieb keunoe Krueng Meriam. Ureuëng di sinoe ureuëng Islam, ureuëng meuiman, ureuëng droen syedara lôn, maka lôn kon ureuëng peungkhianat. Paling tidak lôn ka lheueh lôn jak. Andai kata lôn keuneuk peubuet, meunyoe sidroe lôn han ék, maka uroe nyoe tamupakat. Nyoe uroe nyoe tanyoe ramé teumpat tamupakat. Meunyoe taneuk meujok-jok sijuta, sijuta sapo tu. Sijuta, sijuta sapo. Hana lam buleuen nyoe, tamutang, kan tajeuet geutanyoe mutang péng sijuta. Kan han papa deungon péng sijuta nyan. Meunyoe 250 boh rumoh, 250 boh KK nyang na inoe di Krueng Meriam, meurumpok péng 250 juta. Rumoh-rumoh aneuk yatim laén jeuet tarehab. Rumoh-rumoh ureuëng gasien laén jeuet tarehab. Maka pentingnya Baitul Mal desa. Tanyoe peureulée Baitul Mal droe teuh. Artinya tanyoe harus sadar diri. Mandum tanyoe na peureulée keu sosial ureuëng laén. Na khanduri udeb, na khanduri maté. Asée agoe, inan gampông tanyoe na arisan gampông. Watée na ureuëng meuninggai meusé tameujok-jok péng meujok sapo na keuh? Watée na ureuëng meukawen juga na keuh? Artinya geuduek lé duson ataupun geuduek sekdes, adakala bendahara, padum keunong saboh rumoh untuk tabantu syedara geutanyoe, gobnyan teuh geupreh jamé meukarat geuh. Na péng hana péng saban, arisan gampông. Oh, lôn keunong 10 ribée, saboh rumoh 10 ribée, breueh saboh mok, péng 10 ribée. Nyan até na ureuëng meukawen lam gampông. Meunyoe beurlaku inoe lam gampông tanyoe lagée nyan, maka watée nyan geutanyoe bisa meulihat seubeurapa banyak bantuan nyang geujok lé syedara. Nyoe kali nyoe taci peusapat lom. Gobnyan uroe nyoe kon geupeukawen aneuëk, hana pat geuéh nyoe. Gobnyan uroe nyoe kon meuninggai ureuëng i rumoh, teutapi peurasaan geuh lagée ka meuninggai. Nyang mangat watée raya ujeuen ataupun watée beurangkaban, mangat meuninggai ju keudeh sangat habéh ceurita dunia. Tapi itu salah. Nyoe geutanyoe nyang na leubeh lumak, leubeh lumpang udeb bacut. Coba, syedara meutuwah, illa man amara bisadaqah. Bapak Geuchik bunoe ka lheueh neupeugah, ka lheueh neukirém beurita teuntang rumoh nyoe keu Teungku Camat, teuma gohlom na jawaban. Meunyoe tapreh lawét nyoe, Pak, geng kan teupeue droe Bapak Geuchik, covid nyoe. Hanjeuet meusapat-sapat ureuëng, sehingga péng-péng hana teupat nyang. Sabab ureuëng hana meusapat. Nyoe sabe keudroe-droe nyang ka meusapat. Kon hana tapeucaya. Kalau seandainya na, jok. Sabab geuyue peugét, geupeutanggong lé Allah, kon bak camat, geupeutanggong kon bak peumeurintah. Wa yas'alunaka, akan lôn tanyong bak gata. Soe gata? Soe-soe nyang na inoe. Soe-soe nyang na inoe nyang kureueng meriam. Nyan gata nyan, wa yas'alunaka, akan aku tanyakan pada dirimu. Toh dirimu nyang pernah kalon rumoh nyan. Teumasok kamoe uroe nyoe. Lôn barokon hana lôn kalon, uroe nyoe ka geupeuleumah rumoh nyan bak lôn lé Allah. Maka lôn payah lôn ci bri jawaban uroe kiamat, watée Allah Taala tanyong, kiban kacok sikap jameun. Watée tanggai pulan uroe pulen, lôn bri keumudahan keu droe keuh, trok kajak u teumpat, ka lheueh kajak ngieng rumoh nyan, peue teuma na kacok keusimpulan. Geuteumanyong singoh bak lôn lé Allah Taala. Dan bak ureuëng droen juga geutanyong. Ngat mangat geutanyoe tajaweueb, bék meubeban teuh uroe kiamat, kaseb ngon masalah nyang kana. Cobalah. Uroe nyoe lé geutanyoe tacok keusimpulan. Meunyoe taneuk peugét teungku mangat, idroeneuh mak, sabe inong-inong neuh, na beuet inong meulasah keuh? Uroe Jumat. Ha, singoh jeuphon, lusa. Ci peuteubiet beureueh bacut-bacut sapo. Uroe nyoe tapeuteubiet saboh mok, Jumat ukeue tapeuteubiet siaré, dudoe nyang na mudah. Takumpolkan beureueh nyan, watée ka le tapeubloe. Bék sampai brok beureueh-beureueh. Keu rumoh hana tapeugét-peugét. Nyan beureueh nyang droeneuh peusapat, duson tulông treun siat. Nyoe lôn peurunoe cara. Lôn ureuëng peulaku ata nyoe, uroe nyoe ka lôn yue bak droeneuh. Lôn teungoh lôn peubuet. Dan ureuëng droen juga na teupeue, lôn pernah lôn santon aneuëk yatim, kon pribadi lôn sidroe. Ramé-ramé lôn pakat aneuëk muda. Lôn pakat kalangan peumuda nyang na di Jeunieb, nyang na di Palembang, nyang na di Pandrah, kamoe meutreun lam gampông, meutreun bak pintoe kidée. Meunyoe na watée lôn, lôn jak. Lôn jak bri saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureuëng nyoe inan kidée, "Waalaikumsalam, Abi, peue teuma na pakat?" "Reuncana minggu ukeue tasanton yatim, peue teuma na bak droen?" "Oh, na, Abi, ya. Cuma nyoe hana lôn jok uroe nyoe. Singoh insya Allah lôn intat u dayah." Ha. Sabab na kidée-kidée payah tajak droe teuh. Nyoe ijak nyoe ijok 5.000, tajak nyoe ijok 50. Ha. Nyoe ngat le Pak Geuchik droen. Geutanda Pak Geuchik nyan rumoh nyoe le péng. Ijok 5.000. Nyan Pak Geuchik dena surat bék bagah that teuken. Peue na teuken bagah-bagah that ureuëng kria. Meunyoe geutreun Geuchik, neutreun Teungku Imum, kok jai meureumpok. Teungku Imum treun bék keupala duson tok. Bék keutua peumuda mantong, Teungku Imum jak. Tamah phala bék udreuk untuk tabantu saudara. Idroe Teungku Imum tanda, breueh na i rumoh, geujok saboh mok, nyan teuh meuninggai bék bagah that na teumanoe. Ngon na ilée. Ha, ngai ka meukarat geuh, peureulée teumanoe aju. Pat gob meukarat, pakon han geubantu siat. Artinya, karena geutanyoe uroe nyoe ka mulai kureueng rasa sosial. Dan meunan cit na neupeugah lé Pak Geuchik, alhamdulillah, teurimong geunaséh. Lôn agak phui pikeran lôn uroe nyoe lôn jak keunoe u Krueng Meriam. Kenapa? Saya mendapatkan laporan yang resmi dan langsung ngon po teumpat, yaitu Teungku Keuchik. Desa ka lheueh neuprogramkan. Kalau seandainya na jawaban ideh, bak thon 2020 nyoe ka na jawaban. Tetapi karena tergantung-gantung, tanyoe ka lheueh awai tajok surat ho laén, nyang keu nyan masalah lom. Meunyoe tameupeugah-peugah bak ureuëng nyoe, talhat bak ureuëng nyoe, talhat bak ureuëng jéh kan, nyan hana lheueh-lheueh. Lheueh talhat ka ipinah camat. Ha, geupeugah ka beureh, lusa ka ipinah camat. Mai camat barô geupeugah, barô gohlom geutupat gampông. Kon han jeuet peugah, musyawarah jeuet, ma Allah Taala pih geupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum, syawwirhum fi mas'alatikum." Bermusyawarahlah, óh watée han ék tapeuglah keudroe, geuyue musyawarah ramé lah. Meunan neuyue dalam Al-Quran. Maka tanyoe uroe nyoe tamusyawarah. Meunyoe memang ka tameutem-tem, na payah roh BMU lom, hana roh hana masalah. Teukeudi uroe jok rumoh, ka lheueh neupeugét, hawa droeneuh, ataupun keupingin daripada masyarakat untuk memeriahkan, ngat na seumangat ureuëng droeneuh, ataupun ngat bahagia ureuëng po rumoh. Rumoh ka lheueh neupeugét ramé-ramé, bacut-bacut sapo, neumeuripée-ripée péng lagée tapeugah bunoe. Aléh pih bacut sagai. Meunyoe neupeugét rumoh permanen, neulakée gamba bak BMU, insya Allah neujak Teungku Jack neujak intat. Nyoe pat gamba nyang na bak BMU. Neuneuk cét sama ngon BMU, péng-péng ureuëng droeneuh. Tapi ureuëng droeneuh neuneuk ngieng gamba, gamba takana. Nyan ka jeulaih, karena gamba ka beureh, ka beudub usoe, ka meudub ongkoh utôh, na rab. Neulakée, lôn jok, lôn peuidin. Hana payah bayeue keu gamba kamoe. Kamoe nyan seudeukah. Ha, karena lé ureuëng peugét gamba juga geumeuseudeukah. Nyan seng-seng ka meudub, meunyoe paih takeureuja, hana teubeuh seng meubacut. Na tameuteurayong-teurayong sabe keudroe-droe teuh. Jeuet tameutôh, tapi beuna ureuëng tanggong jaweueb. Bék geuikat bata meunoe treuk. Meunoe peuduek-peuduek bata, sabab bata teurayong. Ha, bubèrèh cit. Ha, bubèrèh cit ureuëng geuteurayong. Tameutem-tem. Uroe jok rumoh, neutelepon lôn teuh. Abiya nyoe rumoh ka lheueh, reuncana taneuk jok minggu keue. Neujak keunoe. Lôn meujanji, insya Allah lôn jak. Cuman, watée nyoe takalon. Insya Allah lôn jak. Ilôn pih peureulée pahala cit. Ngat na peujuangan bacut dalam donya nyoe. Nyoe neuci peusapat ilée. Sabab meunyoe teukeudi BMU geutreun, ilôn teutap lôn meurumpok ngon keuchik, lôn meurumpok ngon ureuëng gampông. Meunyoe lôn treun lôn meurumpok ngon ureuëng lé, barô lôn tem, barô lôn tem dang ikeue. Keupeue teuma lôn lôn ada keu eunteuk takot nyang na disalahkan? Boi na meu'ah ngon keuchik. Beudôh kamoe BMU langsong ju meujak keunoe u teumpat, hana kamoe lapor bak ureuëng droen sapeue tan. Kamoe mé barang, kamoe mé utôh, kamoe seumeugét. Teupèh ureuëng droen kah? Teupèh na. Pakon kamoe meuhok-hok? Kamoe meucok darah bak muka ureuëng tuha, hana kamoe lapor. Malée gampông. Sang-sang ureuëng gampông nyoe hana peurasaan lé. Nang keujak lôn tem. I kamoe hana meutem lagée-lagée nyan. Lheueh na prosedur, meunyoe geukheun lé keuchik, kamoe hana idin, bék na peugét, malée gampông kamoe. Hana kamoe peugét. Han kamoe tem, pakon, buet mita phala, kon tajak mita mupah, kon tajak mita peuke, kon tajak meudawa. Aléh pih lôn kon péng pribadi, amanah nyang na bak ureuëng laén, amanah nyang na bak ureuëng Islam nyang na dalam donya nyoe nyang ka geupeucaya bak BMU bacut sapo-sapo, jok 10 ribée sapo. Na nyang jok 100, jok 1 juta, na nyang jok 500 ribée, geujok 5 ribée, dub nyang na kamoe tueng. Watée ka seb, kamoe jak peugét. Dan peureulée keu data, andai kata meuseu jak lakée idin, ka hana payah lakée idin untuk meuseudeukah. Lôn meuseu lôn keuneuk meuseudeukah uroe nyoe keu ureuëng droeneuh, na payah kulapor bak keuchik? Hana kah? Nan mantong seudeukah, na payah lôn lapor bak Teungku Imum? Hana. Meunan cit Teungku Keuchik, gobnyan keuneuk bantu ureuëng laén, na payah kulapor bak gampông? Hana. Pakon? Karena illa man amara bisadaqah, sadaqah nyoe antara tanyoe deungon Allah, antara tanyoe deungon malaikat nyang saksikan buet geutanyoe. Au ma'rufin. Hana tameupakat-pakat meuseudeukah, karena hana nyang butuh. Taduek tameusapat. Lagée contoh, duek uroe Jumat ureuëng inong, inong meulasah. Duek malam Jumat meuseu ureuëng agam inong meulasah. Au ma'rufin, tabuka kitab, tapeugah peulajaran agama. Nyan rayeuk nilai bak Allah. Toh rayeuk nilai? Duek untuk peugah nyang gét-gét. Au islahin bainan nas, ataupun lé geutanyoe kon tapakat duek rapat untuk takumpul dana. na reuncana taneuk peugöt sipeue-peue, ataupun kon untuk tapeudong amar ma'ruf nahi mungkar, karena i gampông geutanyoe idong syariat, idong syariat Islam, jamaah teudong, dumpeue teudong, hana masalah sapeue. Peue teuma cit tanyoe taduek, taduek ramé-ramé, islahin bainan nas. Nyang na masalah lam gampông tanyoe, antara jurông nyoe ngon jurông jih na masalah seungketa. Taduek teuk inoe meulasah, tujuan taduek ramé-ramé untuk tamita solusi, ureueng nyan bék lé geumeudawa. Nyoe tujuan tanyoe, taduek untuk tapeugöt perdamaian antara ureueng nyang ka geumeupat. Ngon duek geutanyoe seuleusai, geumumat-mat jaroe hana lé geumeupaké. Nyan buet geutanyoe lhée macam. Peue balasan Allah? "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah." Siapa saja yang berbuat demikian karena mengharap ridha Allah, pakon taduek uroe nyoe keunoe, taneuk lakée syeuruga bak Allah, talakée ridha bak Allah, ngat geupeuamphon desya tanyoe lé Allah. Pakon taduek tanyoe inoe? Karena peurintah agama, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Saling berinfak, berbagi harta nyang ka neujok lé Allah, nyang geuboh nan dalam bahasa uroe nyoe sosial. Göt Islam jameun kon karena ureueng tiga-tiga, Teungku. Kong Islam baroe jih kon karena ureueng kaya-kaya, tapi Islam bangkit terlalu hebat. Sampai trok lam siklab-siklab, lam 10 thon ka trok bansaboh donya, lheueh Nabi trok u Madinah, 10 thon Nabi Madinah, Islam trok bansaboh donya. Kenapa? Yang pertama, ikhlas. Yang kedua, karena sosial nyoe udeb. Ramé ureueng kafé tamong Islam baroe jih kon gara-gara geuprang, Teungku. Ha. Ramé ureueng kafé bak masa Nabi itamong Islam kon gara-gara geujak prang lé Rasulullah. Tapi peue cit? Ramé itamong Islam karena dikalon akhlak Rasulullah, akhlak para sahabat. Nyan i ureueng jameun bak masa Rasulullah na watée peusapat gandom. Nyan treun Abu Hurairah keutua, ureueng paleng gasien nyang na bak watée nyan. Treun Abu Hurairah jak wét-wét nyan geujak mita seudeukah. Cok peusapat treuk, watée ka meusapat gandom, jak bagi lom. Nyan até geujak bagi, kon keu ureueng Islam tok geubagi, keu Yahudi gasien geubagi. Ma Yahudi kan teukeujot ih. Ijih iteunak Nabi, iteunak sahabat. Tiba-tiba trok seudeukah. Itanyong, "Soe bri?" Itanyong. Rasulullah yue jak jok. Meuai mo Yahudi nyan meusaboh rumoh. Meunyoe lagée nyoe cara, berarti ka beutôi lagée kamoe deungoe-deungoe. Neupeutamong kamoe, neumé kamoe bak Muhammad, kamoe meuneuk tamong Islam. Banyak ureueng tamong Islam karena geukalon sosial nyang na dalam kehidupan ureueng, geutanyoe kan saboh-saboh syedara teubiet tamong agama Kristen. Gara-gara ingieng ureueng gampông soe macam. Ureueng deuk-deuk droe hana geureumpok u bantuan sapeue. Dudoe trok kafé jak bantu treuk. Nyoe lagée keujadian-keujadian lawét nyoe. Na ureueng gampông geulakée mutang péng bak geutanyoe. Han tabi, ya teuka han geubayeue. Geucok treuk péng hareuem, geucok péng riba, péng rentenir nyan. Beudah tanyoe jak teunak ureueng gasien nyan. Keupeue neujak cok péng nyan nyang kon hareuem? Geubalek lé ureueng gasien nyan, "Boh ka bék jeuet sibék kucok péng nyan nyang haleue pat." Ka reukat. Nyan tutôp. Meunyoe seumpat droe ku meunan-meunan. Nyoe, meupaké that. Hai kon aulia geutanyoe. Watée singoh na syedara tanyoe iplueng lam agama laén, karena ka mutang jasa ngon agama gob, beudôh tanyoe jak peusalah gobnyan. Nyang salah kon gobnyan, Teungku, tanyoe peungkhianat. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Bék roh tanyoe ureueng hana pakoe keu ureueng gasien. Bék roh tanyoe ureueng hana sayang keu yatim. Meunyoe pih tapeuroh droe teuh, peungkhianat tanyoe. Ureueng khianat tamong neuraka, hana meu'ah. Nyan meunan, Teungku, udeb lam donya nyoe. Maka sosial baroe jih keuh. Nek tanyoe ka lheueh tangieng seujarah macam-macam geupeugét nek tanyoe, geubloe peusawat, geubloe kapai, geumeuseudeukah meukilo-kilo. Keupeue? Untuk keumaslahatan antar seusama. Maka lôn yakin, biasa lôn ngieng. Ureueng Tangse watée lôn mantong di Mudi, watée lôn di Kuta Krueng. Walaupun tanyoe i Tangse nyoe rata-rata tanyoe tani, memang meutani, tameukeubon, ngon lampôh ala kadar bacut sapeue, kon ureueng kaya-kaya tanyoe. Tapi lôn kalon, lôn na tinggai dayah Kuta Krueng, na tinggai dayah Mudi. Ureueng Tangse geupeudong balée hana treb lé. Nyan lé ureueng nyang na sinso geuék ju glé geukoh ju kayée. Igan na sinso hana minyeuk, na ureueng laén geupeugah na péng bak lôn neujak plah that. Awak nyoe hana nampak buet di dayah. Ka malée teusang tanyoe ureueng Tangse hana balée lom. Lôn kalon watée lôn di Mudi, walaupun balée seudeurhana, tapi paleng ceupat lheueh ureueng Tangse. Nyoe kon lôn jak pujoe hana bukti. Na lôn ngieng. Watée lôn mantong di Mudi, Walid Jafar, ha, Blang Jeurat. Ha, nyan inoe peue gampông na? Ha, inoe ka u Blang Bungong. Walid Jafar watée nyan, ha, gurée geutanyoe bersama, ha, beliau adalah ketua ureuëng tangse ngon geumpang. Watée nyan gohlom lahé Mane. Gohlom peumeugaran. Ha, keureuja ramé-ramé, siat ka seuleusai. Ureuëng gampông nyang intat kayée. Geuduek geumusyawarah, peureuté wali-wali murit inoe i gampông. Meunan cit watée mita-mita sumbangan. Ureuëng nyang le puwoe sumbangan, ureuëng dari Gampang sampai trok keudeh peubatasan Keumala. Walaupun geutanyoe blang teuh hana rayeuk-rayeuk ubit-ubit, murahnya ureuëng tangse teurlalu. Watée nyan boh drien bak-bak ukeue muboh. Óh watée dudoe? Ha, keunong taun. Nyan kon bak drien keunong taun, awai keunong poi. Ha, sehingga dudoe ié bak drien. Ha, sampai dudoe na cerita lôn teupeu watée nyan. Neuék Allah, neuék gurée geutanyoe bersama, neuék Abu Kuta. Peugah Samadiyah nyoe, doa bersama, bi khanduri keu aneuk yatim. Lheueh nyan imuboh lom boh meutuwah nyan. Nyang brok-brok nyan hana jadeh brok. Kareuna geutanyoe ka tapujoe droe bak Allah. Dan dudoe na ureuëng geukheun, "Nyoe lam bak drien, lam lampôh nyoe na bak drien lôn. Limong bak daripada bak drien nyoe, pajan-pajan imuboh lôn meuseudeukah." Nyan bak-bak drien keuneuk maté, ipeugah, "Keh na maté lé, kumuboh sigoe treuk." Óh watée ka tameuseudeukah teungku ka gét. Maka nyoe, lôn kamoe meuteurimong laporan gurée dari masyarakat inoe treuk, nyoe Pak Geuchik lagée tapeugah bunoe. Meunyoe taneuk meuripée-ripée, tameuripée-ripée ju ilée, dub nyang meureumpok. Watée ka meureumpok, neulapor bak gurée ataupun neucok nomor lôn, jeuet cit langsong ataupun neucok nomor Teungku Jack. I kamoe Abiya nyang kana seudeukah nyampai 15 juta. Seudeukah gampông. Seudeukah masyarakat kana 15 juta. Nyoe kabeh kamoe mita hana teuho, hana kamoe teuho jak lé. Ka beureh. Nyan tugaih kamoe teuma untuk kamoe lakée barang-barang kapan. Untuk tapeugét rumoh meutuwah nyan. Ka lheueh tapeugét. Meuseu na péng 30 juta. Nyan hana dapu. Ureuëng droeneuh inoe gampông, ateueh nama ureuëng tuha gampông. Kon meunan, masalah dapu dan ba ié nyan kamoe nyang tanggong. Ha, nyan urusan gampông. Alhamdulillah. Ha, meunyoe tameutem-tem, lagée cara nyang ka lheueh geupeurunoe jameun, insya Allah semuanya selesai. "Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah," ureuëng nyang tem peulaku lhée macam bunoe, pakat ureuëng laén untuk meuseudeukah. Geutanyoe hana peue tajok nyang na su. Meuseu ilong uroe nyoe, lôn peugah, nyoe tameuseudeukah baju-baju teupeu. Mai droeneuh Abiya, hai lôn ka kupakat ureuëng droeneuh. Na jaweueb mangat that na. Droeneuh su tok peureulée, kamoe péng-péng meuhabéh. Hana peue-peue, jeuet cit tabalek. Duek droeneuh keunoe, kuduek lôn keunan. Na yue droeneuh kumeuseudeukah lôn. Nyang meunan? Nyoe nyang bèk meunoe. Saboh nyang peugah ureuëng nyan milanya. Ureuëng nyan le that pun peugah tanggong jaweueb. Kon meunan, kunyah hai jak buet. Maka uroe nyoe wa'tasimu bihablillahi jami'a, bèk lé tameudawa, bèk lé tameupiké. Tanyoe berterima kasih kepada syedara geutanyoe nyang rumoh seng nyan, nyang geuéh dalam rumoh seng, dalam bintéh seng, berterima kasih. Dubnan peudeh geubri udeb lé Allah, gobnyan gohlom salah geupeubuet peurbuah, hana geutreun dalam buet salah, hana geupeubuet buet nyang bermasalah dengan syariat. Payah talakée terima kasih, Teungku. Ureuëng beureukat gobnyan. Hi geusagai hana moh tao. Udeb neugasien, breueh kadang that, tapi iman gobnyan kadang gét iman gobnyan ngon iman tanyoe. Buktinya, én uroe nyoe gobnyan gohlom geumeukat sabé. Nyoe gét. Padahai meunyoe keuneuk meukat kan sah-sah mantong kah? Tapi gét gasien daripada roh geupeubuet buet dau. Nyan payah taterima kasih, tameudoa bak Allah, "Ya Allah, lagée kong iman gobnyan han teupeungaruh, geutem teurimong lagée apa adanya nyang Droeneuh bi, ngon kamoe bantu gobnyan, ya Allah, neubantu kamoe, beuék kamoe saba lagée saba gobnyan." Meunyoe tanyoe meunan keujadian, gohlom teuntée, Teungku. Sabab na tangieng ureuëng keujadian lagée gobnyan, han ék geusaba. Nyan na cit kah? Nyoe gobnyan ka geusaba, ka treb ka. Meunyoe beurita nyang lôn teurimong nyoe ka leubeh 6 buleuen. Mungken keujadian padum treb ka gobnyan meunan. Na sithon? Gohlom trok sithon. Ha, ka trok sithon kadang geuéh lam rumoh trieng, lam bukon lam seng nyan. Maka nyoe uroe nyoe, bèk lé salah meunoe, bèk lé salah meudeh. Boh nyoe meunoe lom. Nyoe takot-takot. Awai ju lôn peugah. Kon na Nabiya, kon hana tabantu, nyai ureuëng rumoh nyan kan hana tam deuh-deuh u meulasah. Hai. Nyoe ka na ureuëng sah beuh kema. Cit ka kuteupue meunan keujadian. Karena nyan memang lagée nyan. Bak jamaah hana deuh, jak beuet pih hana. Meu'ah. Lôn nyang baroe jih, ureuëng droen turi lôn, kon uroe nyoe turi lôn. Kamoe thon-thon lôn inoe idang si. Meunyoe lam buleuen Maulud nyang ka habéh gampông lôn peugah haba. Baroe jih lôn ka lagée nyoe cara lôn marit. Lagée marit-marit awai. Jangan salahkan ureuëng nyang hana geujak u meulasah. Meu'ah cakap, inoe tabalek cerita. Teukeudi rumoh tanyoe lagée rumoh gobnyan, tanyoe éh lam rumoh nyan. Aneuëk miet nyoe bé brok ulée. Nyang saboh lam lingkuet, nyang saboh ka mantong lam lingkuet. Nyang laén miyueb bak nyan. Nyang saboh yatim. Geuduek bak binéh uteuen. Lam ujeuen. Malam nyoe beuet i meulasah. Ujeuen prét-prét. Geubeudôh linto, geubeudôh ureuëng agam, geujak beuet keunoe, geuwoe eunteuk poh 10. Kheun lé ureuëng inong, "Hai yah hai, lôn han lôn jeuet duek i rumoh. Geuneuk mé aneuëk-aneuëk miet, nyoe bé brok, ubé noe brok ulée." Nyan meunyoe tanyoe meunan keujadian han tajeuet jak teuk meulasah. Nyoe lôn ka lheueh lôn teumé keujadian rumoh plastik di Peudada. Ureuëng geupeusalah, geupeusalah ureuëng po rumoh. Peue tabantu droeneuh biya. U meulasah tan deuh, bak rapat tan geujak, sapeue tan. Watée trok lôn keunan bak rumoh nyan lôn tanyong, "Pakon droen bah hana neujak u meulasah?" Geupeuleumah di rumoh geuh, lôn tamong u dalam. Watée ujeuen ié tamong u dalam. Uleue-uleue tamong u dalam. Meunyoe lôn jak u meulasah, rumoh lôn hana listrik, rumoh lôn hana lampu, aneuëk lôn han geujeuet éh. Ilôn meunyoe teukeudi hana lôn mita péng dari siuroe keu siuroe, eunteuk pot aneuëk lôn hana jiteupeue pajoh, lôn jak u rumoh, nyoe dub breueh. Nyoe dub breueh langkong. Berarti meunyoe hana meurumpok raseuki deungon beungoh, ka keuh peutheun deuk aneuëk. Na nyang peureunah geutagun bu, geubi bu keu aneuëk miet rayeuk, keu aneuëk miet ubeuet. Aneuëk miet rayeuk geuyue saba, geupeugah eunteuk até masak sigoe treuk pajoh. Nyoe teungku keujadian nyang teujadi bak masyarakat geutanyoe. Singoh watée ka lheueh rumoh, barô tapeugah haba gét-gét. Bék neupeusalah meunoe, neupeusalah meudeh. Oi, gobnyan meuteue, nyang inong pih hana geujak, kana si aneuëk manyak ubit. Beda keuhidupan. Kadang-kadang óh watée ka lheueh tabantu, ka meudeh keujadian. Nyoe bék salah-salah, bék salah tapahami, dan jangan ada yang disalahkan. Terkadang-kadang ureuëng gét geuh watée geutanyoe ka tameugét-gét. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum, neupeugah lé Rasulullah. Buat baiklah kepada seseorang, niscaya kamu akan mendapatkan hatinya. Nyoe tabeudôh tanyoe ramé-ramé tapeugah rumoh gobnyan. Óh lheueh nyan tapeugah haba ramé-ramé. Nyoe ka putra nyang na mudah geubri lé Allah, seumoga droeneuh ukeue teuseumayang jamaah limong boh watée. Geujak ureuëng geujak peugah, uroe tajok rumoh tamanah, gobnyan teungoh seunang, até gobnyan ka mangat, gobnyan ka nyaman, hana susah lé. Nyan peue nyang tapeugah geuteurimong. Meunan kira-kira, insya Allah. Maka nibak uroe nyoe, tapadai óh noe, bah watée laén nyang tapeugah lom, intinya, meunoe ilée, bék salah lôn puwoe beurita bak ayah enteuk. Tapeugah rumoh nyang boh na? Neujaweueb lé. Ha, kiban bagi cit tapeugah? Tapeugah. Tapeugah lé geutanyoe peue tapreh ata awak nyan. Neujaweueb upah, keunoe peugah ndak gudé. Peue tapeugét lé geutanyoe, peue tapreh peugét lé awak nyoe? Na tajaweueb? Ha? Tapeugét lé nyoe? Ha. Nyoe dit that ureuëng seuôt. Adakala meunoe mantong, kumeudoa beureuloh rumoh ureuëng droe nilai mandum jeuet. Ngat sigoe taéh lam ujeuen jeuet. Bék kah? Ira ku han kujeuet peugah haba sapeue teuntèe nyoe. Kop trok eunteuk bék, bék, bék. Hana si, ya Allah, hana si, hana si, hana si. Ha. Tapeugét tanyoe, peue peugét lé awak nyoe? Tapeugét tanyoe. Neutem meujok-jok baju-baju sapo? Bék neupeumalée lôn nyang ka neupeugah neutem. Nyoe lôn kumpanye eunteuk di lôn treuk. Mulai eunteuk malam lôn hue celeng keu rumoh nyoe. Bagi cit, neupeuidhin, eunteuk malam lôn peugah beurita keu rumoh Riam. Lôn ka lheueh lôn jak keu rumoh Riam, na saboh keuluwarga, bak ujong, nyang gak rumoh ujong. Dusun Ireue. Dusun Ireue. Dusun Ireue. Kadang-kadang na ureuëng ideh jamé nyang hana geuteupat Ireue. Ha, sabab nyan buet ramé-ramé eunteuk malam, lôn ci hue celeng eunteuk malam dub nyang meureumpok. Dub nyang meuteumé daripada seudeukah masyarakat. Nyoe pat nyang lôn peugah haba, lôn kampanye teumasok keu rumoh nyoe. Neupeumeu'ah keu lôn. Neupeuidhin keu lôn, kon lôn seumalée gampông, teutapi ureuëng jih nyang hana geuteupeue nyoe syara geusit. Tabantu ureuëng laén. Bék óh watée geusidang lé Allah Taala, hana geuteupeue jaweueb, ka meunan? Lagée haba tapeugah bunoe. Meunan cit lé ureuëng droeneuh, neumujok-jok ubena, dub nyang na watée neukira-kira ka lheueh neupeusapat, kabeh talawan kriet. Ubena peunyakét kriet talawan, ci lawan kali nyoe. Ureuëng kriet hana tamong syeuruga beuh. Ureuëng kriet hana tamong syeuruga. Ureuëng ikhlaih tamong syeuruga. Ureuëng kriet hana tamong syeuruga. Poh kriet teungku wajéb. Peusak hom kadang-kadang na pahala. Seunang ureuëng laén. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, taci meucuba-cuba, izin bak keu kamoe, keu lôn lé pribadi, teukeudi meunyoe lôn peugah nyan ka lôn seumalée ureuëng droeneuh, teutapi lôn meungundang orang-orang nyang baik hati. Nyoe kan, ka ramé teuh nyoe, nyoe teujuk péng teuh han saban. Heh? Ka biasa ya, droe ka malem kulang bideung nyoe. Ka brat, ka ipeurunoe lé keuadaan. Teuma peue sikuat peugah haba panyang-panyang that, lagée ureuëng jak mita batée encien lam krueng. Nyoe kok mita batée encien nyoe, nyoe ureuëng droe kukira ju batée lam krueng. Nyang teuh nyang jeuet keu encien lam kuduri. Nyang jeuet keu encien tasah lé ndreuk. Tatreun lam krueng, peutreun pampang, peutreun pangki-pangki, piléh batée lam krueng, warna batée lam krueng itam mandum. Nyang deuh, nyang teuh batée encien, tasah lé. Tangieng lé tasah, oh nyang batée ueh kalang. Bék lé taböh, keubah. Meunan si ureuëng droeneuh. Nyoe ureuëng droeneuh, batée encien ni kukira. Batée lam krueng. Nyang teuh nyang jeuet keu encien, eunteuk meuri. Nyang meugiwang, nyang giok, hana giok, batée tapak jalak. Ha, eunteuk barô taturi lheueh tasah. Nyoe barô tatu'oh lheueh hue céléng. Ha, meunyoe teukeudi neuduek rapat sigoe treuk inoe meulasah, neutelepon lôn meunyoe hana soe pimpin. Kuék lom. Malam peue bak geuchik telepon. Ha, nyoe uroe nyoe, nyoe kugeureutak awak gampông Krueng Meriam. Lôn ék. Meuseu teukeudi taneuk peuduek rapat, taneuk meugalang-galang péng malam nyan. Tameukheun-kheun ju. Ilôn pih ubena péng sajan lôn nyang na nyan, lôn peuék keunoe. Nya malam nyan tameutreun-treun péng. Padub 500 ribée sapo. Ilôn ubé sigoe tamong jaroe lam tah, keuneuk suet. Dan treuk ka meunoe, ka lagée ureuëng koh padé bak neujok. Ha, bék neupike meunan akai ku ilôn han. Gohlom kutu'oh akai meunan. Sabab lé geutanyoe ka meunan, meunyoe jak cok utang, nyan koh aré, ha, meunan. Meunyoe trok Teungku Imum gacok jakeuet, ha, meunan. Ha, nyan cara koh. Tapi meunyoe jak cok meunawah, ha, meunan. Beumugom. Ha, meunyoe teukeudi boh jakeuet, lintik. Ha. Oh watée boh, ha, na ureuëng nyang tueng mita seudeukah, hai na sidroe kuat mita seudeukah padé. Nyan ban trok keunan bak tumpôk padé meutai blang, ha. Oh, teungku, keunoe, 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 keunoe. Bagah keudeh teujak tapike lé geubi. Nyan ban geukuet. Ha? Nyan meunoe jaroe. Nyan geupeuduek, ha? Oh, lé nyan inoe yub nyoe jareueng ju. Ro ju keudeh. Wah, barga meuhat lampang. Meujan-jan roh tameudoa beuseunggong padé-padé geuh. Putôh silap bak taplueng, ah watée geumiet ka dub noe. Pah ijah itu. Nyoe bék meunan, eh. Tameudoa bak Allah Taala beugeubri keumudahan keu geutanyoe bandum, beumudah dalam segala urusan nyoe, beubagaih lheueh rumoh yatim meutuwah nyan, dan teungku, gurée bandum nyoe aneuk miet nyang agam, nyang ka rayeuk, nyang ka MC nyan bunoe na lôn peugah. Mungken hana jeuet jaweueb, neubi keu lôn. Ha, lôn ka lôn tueng, jih ka lôn ngieng, ka lôn cok, ka lôn kalon, ka lôn tueng. Nintat that keudeh u Jeunieb, watée ka jeuet keu buet, tameudoa bagaih jeuet keu buet, eunteuk tapuwoe keunoe gampông. Ha, nyang yatim, nyang ka rayeuk neubi keu lôn. Ha, maka hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin tapeugah pengajian umum juga. Nyan nan tagalang mati. Lôn peugah bak lôn. Bak jamaah lôn tadi nyan lôn peugah bak lôn. Tapi bak jamaah.